Nabonun muntina um kanam mite ho ka channel ve jouse chungin nilhah phan kahin lemin ahi. Tuni hin thu chomcha ga kihoulim u tiuvin. Tangkhul ho hin phat tina hin eiho Kuki chate dinga neh le chah hung kipo ho, ahilouleh thao hung kipo ho, ajat jat hung kipo ho hi tuni chan a hin amaho hin Kukite gamsunga hi lutsah lou ding dingin pan nasatah in ala jing uvin, amaho hin thilpha hi adei pouvin, thil se cheh cheh ding adei uvin. Eiho a hung imasang u sei thei ahipon, ti sanga thu hi hung se cheh cheh dingin. Min chuban le hung se cheh, hung se lou maithei, se hung se maithei in ahin asei thei ahipon, imasang u hin a. Itobang te hin tu ding u ham, itobang te hin mu ding u ham ti jong ha khatcha kihepon hinla. Pathen in lampi pen koi intin, tuni chan a hin eihon amaho chunga suhsetna imacha kinei kha nailou hin, amaho chunga hung, ahilouleh lethuna imacha kinei lou, a-in le lou hung tuni chan a kihalpehna umlou, amaho hin anise alhase in Kuki chate chenna gina hung eihalpeh jing uvin, chuban le in le lou hung eihalpeh jing un, eikithat khum jing le gancha tha banga hi eitha jing ahiuvin, tuni chan a hin Kuki chate amaho chunga hin thil imacha kinei pon, lethuna jong kinei pon, amaho kapna ding jong order imacha um pon, amaho hi bol taute tina jong imacha um nailou ahin na. Eiho hi itobang a ikigon u ham, itobang a thil hi ibol u ham, Meitei te toh ikidou uva chu mohseh ahin, tu hi imacha thu le la um thei talou, hitobang a kichai kit ahin, chuban le tua hi Kacha Naga ho chunga hung hi, hitobang a hi ikido jeng uva, ithi jeng, in lou kihal hal jeng chu igel a le puna um in na. Eiho society sung hi itobang lom lom ihiu ham, mi musit hi kichang jing peh nalai in, mite vetda kichang jing peh nalai in, mite hin uicha min a hung eimu lou u, eiho la kithupi sah mama jeng, kibol thei sah mama jeng, ahile bol thei imacha inei lou u, itobang a kithupi sah jong le, igalmite chunga bol thei inei lou u pa hi igel a le puna um tah ahin na. Chu hi igel tu chan a le, eiho hi ganhing ahilouleh gamsa banga hi igel uva, nop phat phat le eitha uva, inop phat phat le in le lou eihalpeh uva, inop phat le neh le chah eikhapeh uva, lampi eikhapeh uva, eiho kisudong ngam ta na. Tua hi hoilanga kichat ding ham, hoilanga che ding ham, ipi bol ding ham, ti ho imacha um thei talou. Eiho dinga hi aboi aboi um, eiho dinga hi lhuhsatna ngen, lhuhsatna ngen hi jeng ahin na. Khatvei le eiho chunga ilhuhsat diu toh, khatvei chu le igalmite chunga ilhuhsat diu ho ihi toh. Iga gel tu chet le vang ilhuh ngol lah lah jeng ahin na. Chu hi abul atil a pat a hi thil hi adihlou jeh a hi tuni chan a hi alehlang chan a dihlou ahin na. Abul hi ana dih popo hen lang le, ikipoh dan u, ikivaihop dan u, ahilouleh igalkap dan u hi lamdang, lamdih dih ahin. Tua abul langa pat a hi ikipoh tup lou jeh uva, ahilouleh abul adihlou jeh a leh chan a kitup talou hin. Tua hi ipi ba kisei ding ham na, koi oimo thei jong hitapon, koi sinmo thei jong hitapon, eiho le eiho kibol ahiuvin, eiho le eiho ti ding ham, eiho le eiho ikibol ahi ma jeng uvin na. Midang ngoh thei jong hilou, nang jeh a kakhuti u ahi ti theina jong umlou, eiho le eiho ngol jeh a ahi jengin. Thusei tam ding um ahin, tuni chan a hin Kukite dinga neh le chah kipo ho hi eikikhampi jing u, min tobang a eibol jing u ahiuvin. Hinla eihon tuni chan a hi amaho lampi ding hi isuhbing kha uvam, amaho che le vale bazar jong nomtah kai thei nalai ahiuvin, amaho nop phat phat le ilampi vang pal kei thei nalai, amaho chunga eihon imacha kinei lou na. Eiho sunga hung hi tua Delhi a kitom ho tobang a no, semphatna dinga mipi hi kipedoh ngai ahitan na. Eiho system hung hi fail ahitan. Eiho ikilamkai dan u, ahilou ikipoh dan u system fail ahitan. Hiche hi ahungdoh theina dinga khangthah hon kiphinna inei ding u ham, ahilou thil ibol ding u ham. I society sung u hi lamjanna thei dinga thil khat beh bol ngai in na. Chuban le society uva hi thutah ahilouleh lampi dia atoh thei ding uva hi thil khat hi bol ngai in, khangthah lang hon numei pasal ti umlou uva hi. Tu Nepal a hitobang a kitong a tua khu ve tauva, Nepal kipoh dan khu lamjang jeng ahitan na. Amaho kona vet thei tampi um ahi, eihon hitobang a chu eiho sung lah a hitobang a hi bol ngai in, lamkai ti umlou a hita mipi hin khatvei hi bolchah mong mong ngai in na, khuti le chuti le lampi hung dih tan, ikipoh dan hung dih tan tin, ivaihom hung dih tan tin ti kakinepna lentah ahin, nangho ipi ti nagel uvem comment box in sei uvin lang na, thusam sei thei talouvin, hichan in sei tang katin, ka video pula pat a top chan a eina vetpeh u jouse chunga kipa thu avel in kahin sei in, chuban le ka channel subscribe nailou, lungset tah in like, share, subscribe tia hon nei bolpeh jing dingin kitem uve, tunia dingin hichan chai tang kate.